Bandang 1:30 iti malem, iti may ka-14 a bulan ti Hulyo, deti metlang atawen. Nagsani persa iti kaming iti PDEA Region 1, Pagsug, wenno Police Anti-Illegal Drug Special Operation Task Force, ken dagiti kapulisan iti syudad iti Bigan. Balay gianay sayangkat iti may sa Abaybas Operation, nga indadauluan ni Police Chief Inspector Greg Guerrero, ken ni Police Senior Inspector Mario Badjola. Babayan iti pinangtarabay ni Police Senior Superintendent Eduardo Dupale Jr. na implementar iti search warrant number 116 series of 2010 kontra kay ni Joel Aureliano Apurungaw, may sa areterado a pulis. Search warrant number 116 kontra ken ni Joby Apurungaw, ken ni Joel Aureliano Apurungaw, nga agdaen da amin iti Barangay 4, Wenno Solid West, iti syudad iti Bigan. Dagiti suspect naglabsing dati Republic Act 9165, wenno Comprehensive Dangerous Drugs, nga in-issue ni Honorable Judge Francisco Ante Jr. iti MTCC iti syudad iti Bigan, iti Hulyo 12, 2010, nga nagresulta iti panakakumpiskar iti balay da Joel ken ni Joby Apurungaw iti may sa plastic iti shabu. Ngem ti unig ti mismo amay sa ngaban nga daan iti plate number WJP724 color black ket nakaala dagiti kaming iti kapulisan iti may sa plastic nga nagkarga iti nagango nga marijuana nga agdagsen iti sumurok kumurang a 15.8 nga gramo, 31 a piraso nga rolling paper. Ama papati ang mausar iti pagrolan iti nadakamat nga marijuana. Nakarekobreda pa iti unig mismo iti pagtaingan ni Joel Apurungaw iti may sa nga Marlin Models 917B a caliber 17 HMR nga adaan iti serial number nga 92642-028. May sa magazine nga adda tallo a bala. May sa caliber Colt 45 M1911-A1 nga adaan iti serial number 2211483. May sa magazine nga adda pito a bala. Innem a plastic a sachet a mapapati ang nagjanan iti shabu, 37 a rolling paper, 8 a piraso nga aluminum foil, 2 a lighter. Nakarekobreda pa iti kaming iti kapulisan iti may sa nga kotse nga adaan iti plate number ZCF886. Iti may sa nga surgical clamp, 7 a nalukot nga aluminum foil, 2 nga improvised tutor ken maysa a lighter. DJ ko ngamin tatay so nga nariga mi nga maikwat atay taham mi nga ma-identify nga hindi kin balay dayay. So nga in consultami ken ni piskal ke kaputad da ti search warrant ikwayo latta ni serve latta ta da kami tolata makamon tolong kanya yung so nga DJ mesa nga balay ni Joel nga Apurungaw. So DJ nakalami DJ mesa nga Marlin model nga 17 ko na caliber 17 ko na diyan na long Marlin model 917 ati ko na 917B caliber 17 HMR ko na namin ito nakakali diyan. Ti serial number na 92642028 ken mesa nga magazine natadtalo nga bala nga nalat diyan. Naibagapay tinadakamat ng opisyal kalaksidan iti maiparit nga agas. Manamnama nga manayunan iti kaso, gapo iti paltog ala diskobre iti unig iti balay ni Joel Apurungaw. Committee violation of Republic Act 9165 ti may latang nga para kanyaga ken iti pati paltog ta dami na alapay nga paltog di jay area di pesa balay. Gapuanan ta asideg iti pagadalan ti nakasayangkatan ti nasaong operasyon. Nadamag iti press corps ken ni Police Chief Inspector Guerrero no anya iti plano da ket detoy tinakunana. Ti araramiden ti kapulisyan ti dayjay i-coordinate mi ti principal ken dagiti may mestra dijay na tadamit di campaign mi ti dagiti illegal drugs ket baganda dagiti estudyante da nga nagdaman dagiti madmadlaw dang dagiti stakit anda nga sumusurot anda gumagatang ta baka suti pa ka daelan da ken adda dagiti kapulisyan tayo nga naka-detail yan ti isiskulaan from Monday to Friday na 8 to 5 na dadadji nga naka-police visibility jay ruwar ti iskulaan. Mismo a barangay captain ken ko konsehalis iti nasaong a barangay iti nang bayabay dagiti kapulisan iti nasaong operasyon. Ken amin nga nakumpiskar nga ebidensya ket adda amin iti kustodiya iti kapulisan iti syudad iti Bigan. Ket ditan anay ipisok iti uneg iti pagbaludan dagiti natiliw nga agkabsat ani Romel ken ni Joel Apurungaw. Para iti press corps, Ryan Pardo.